Maruamoa Te Pūaha, he uri ia. Kia ora, kia ora. He uri a Maruamoa nō Ngāti Ruanui me Ngā Rauru Kītahi. Kia ora, Kazi. Yes, I'm from there as well, whānau. Do you want to say anything about that, Opu? Nah, are you ready? Yes. Okay. I call kia ora. Ho mai te piki paki paki me te raranga hou. Ko iu te ara te pono, ko iu te ara te pono, huri mai ki a iu tara e o atu i a toku Ki te tara, ki te ara te tika te pono. Ana tātou, ara i te ao nei. Me e mea koutou kei te mahuta, me e mea koutou kei te mahuta, huri ki a ia te ara, te tika, te pono. Kei tō tāwaro te ara mō te tinana. Nō reira e roma waka rongo ake, koia rā te ara, te tika, te pono. Koia rā anō te ara, te tika, te pono. Koia rā anō te ara, te tika, te pono. Ei! Mauri ora te whānau, ko Shaquita Robinson King toku ingoa, he uri au nō Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa, ko Tautikama Roa ahau, kia ora! Kia ora, ko Maia Turu toku ingoa, he uri tēnei nō Ngāpuhi me Te Āti Haumia Pāpārangi. I live in Kākohe and I'm a Year 12. Kia ora, ko Riana Smallman tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kahungunu, he tau iwa ahau. Kia ora! Kia ora, ko Te Whatu Pounamu Crawford tōku ingoa, he uri au mō, nō Ngāti Tukorehe, Ngāti Porou me Ngāti Tūwharetoa. Ā, e noho ana ahau ki Porirua, he, he tau 10 ahau. Kia ora. Oh, 11 ahau. Kia ora! Kia ora, ko Maruamoa Te Puaha tōku ingoa. He uri tēnei nō Ngāti Ruanui me Ngā Rauru Kītahi, ā, e noho ana ahau ki Taranaki, ā, he tau 12 ahau. Kia ora! Kia ora, ko Hirini Kirikiri Harper tōku ingoa. He uri tēnei nō Te Atanga Māhaki me Ngāti Porou, he tau iwa ahau. Kia ora! Kia ora e te whānau, ko Te Rora Maruaimoata tōku ingoa, he uri au nō Tūhoe me Ngāti Kahungunu, he tau 11 ahau. Kia ora! Kia ora, ko Georgina Edelman tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kahungunu me Ngāpuhi, he tau 10 ahau. Kia ora! Kia ora, ko Mākere Tipo tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou, ā, he tau 11 ahau. Kia ora. Kia ora, my name is Aorangi Galton, my iwi are Ngāpuhi, Ngāti Porou and Ngāti Kahungunu. Ngā mihi 11. Kia ora. Kia ora, my name is Jamie Karikari, I'm from Kona and I'm year 11. Kia ora. Kia ora, my name is Eddie Nepia, my iwi is Ngāti Tūwharetoa and I'm year 9. Kia ora. Kia ora, my name is Chanel Fata, my iwi are Te Arawa and Te Whānau-a-Apanui and I'm year 12. Kia ora. Talofa lava, ko Danielle Awa toku ingoa, he uri au nō Ngāti Awa me Ngāti Kahungunu me te moutere o Hāmoa. He tau 11 ahau. Kia ora! Kia ora, ko Shani Walker tōku ingoa, he uri au nō ngā hau e whā, he tau 10 ahau. Kia ora! Kia ora e te whānau, ko Tangirua Matakingi tōku ingoa, he uri tēnei nō Waikato Tainui, he tau 10 ahau. Kia ora! Kia ora, ko Ariana Pōtaka toku ingoa, he reo nō Ngāti Tamangi, Ngāti Hautiri, he tau 10 ahau. Kia ora! Kia ora, my name is Paige Sadlier, I'm from Ngāti Porou and I'm in Year 9. Kia ora, my name is Mairangi, I'm from Tainui and I'm in Year 9. Kia ora, ko Tātara Hipa tōku ingoa, nō Ngāti Porou ahau, he kaiua au. Kia ora. Kia ora, my name is Kalala Papapiano, my iwi is Ngāti Kahungunu and I'm Year 10. Kia ora. Kia ora, I'm Ember Kepa, my iwi are Ngāti Manawa and Puhoi and I'm Year 9. Kia ora. Kia ora, my name's Carter Tirangiria, I'm Year 11 and I'm from Foxton. Kia ora, my name is Kimberly Smith, I'm from Wairoa, my iwi is Ngāti Kahungunu and I'm Year 11. Kia ora. Kia ora, my name is Michelle Brown Pataha, my iwi are Ngāti Porou and I'm Year 9. Kia ora. Kia ora, ko Hini Whakarata Tipuni Matua tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Kahungunu me Rangitāne, he tau ua ahau. Kia ora. Kia ora, ko Talia Smith tōku ingoa, he uri tēnei nō Te Whānau a Apanui me Ngāpuhi, he tau 11 ahau. Kia ora, ko Aphrodite Nganape ahau, I'm from Hastings and I'm here to start. Thank you. Mua. Ka maumahara tonu tātou ki a rātou, rere kau ana te reo mai o a, o tūtū ana te manawa, pūkatokato te ngākau e. Aue oranga, hei oranga tangata. Hei oranga, hei oranga tangata. Hei oranga, hei oranga tangata. konei rā Ka oki au ki te kāinga. Tēnā te wā ka kite anō Tātou i a tātou katoa. Mā te Konei rā ka oti au ki te kāinga e. Tēnā te wā ka kite anō tātou i a tātou katoa. Nā te Good hands. Kia tātou. I'd like to make it clear now in English. When each girl's name has been called out, just applause, please.